Idanon mi kakabsat iti maysa nga nabara ken naragsak nga panangkablao mi kada kayo. Agyaman tayo kanapo Diyos, agsipod ta, inted namanen dayto nga gundaway, tapno agkakadwa tayo. Tapno dayto nga intay nga dalen, ket isukumay iti mangited kada tayo. Iti nadeket apan nakirelasyon ken kuana. Agyaman tayo kakabsat, ni Apo Diyos ket nagkari, nga itid na iti sirib ken panakaawat kada tayo. Ket dayta iti dawaten tayo kakabsat, agkararag tayo. Managayat ken managparabor nga Diyos, napateg dagiti saom. Man nakabalin dagiti insaom. Iting kampanangadalo Diyos kadigiti napateg nga saom itatta nga oras. Kasapulan mi iti sirib nga agapoy ta tronom, sagot nga ited iti Santo nga Espiritu iti panangidalan na kada kami. Tapno ama dayto nga leksyon nga ingkam adalen. Agbalin ko mga personal nga agpaay kada kami. Tapno dayto nga ingkam adalen o Diyos. Kat maited na dayjay panggep mo. Nga dakuma dayjay na dikdiket apan nakirelasyon miken ka. Bendisyon na mo Diyos, dagiti kakabsat nga kadwa mi itata. Itinagan na po mesos dinawat mi digitoy. Amen. Ada tayong kakabsat iti lesson number 2. Kada ito'y baro nga pagleksyonan tayo. Iti adadalin tayo, kada ito'y nga quarter. First quarter, iti 2024. Ket may panggap iti libro iti Salmo. Ket iti inadaltay din na panalawas kabsat. It was the introduction of the book of Psalm. Inadaltayo nga adda iti 150 chapters na. Ngayon surat dagiti na duma-duma nga isu iti inusar ni Apo Diyos nga nang bukel kada ito'y nga libro iti Salmo. Naadal tayo kabsat nga iti libro iti Salmo ket iturong na tayo nga agdayaw ken Apo Diyos. Iturog na kada tayo nga itid tayo dagijay nga karkararag tayo ken kuana. Karkararag nga agpaay iti panagdawat tayo ken kuana. Katagyaman tayo, iti leksyon tayo kabsat ket teach us to pray. Tipasit nga mayulo ket masarakan iti Luke chapter 11 verse 1. Na isurat, ket basaen tayo kakabsat. Now it came to pass, as he was praying in a certain place, when he ceased, that one of the disciples said to him, Lord, teach us to pray, as John also taught his disciples to pray. Saan na nga kayat nga sawen nga digiti adalan, they are matured Hebrew men, gidi mo agkararag. Nagkarkararag na. Ngimampay nga iti dawat, iti maysa ka digiti adalan ka, Apo, suruan na kami nga agkararag. Tadigito'y nga adalan, idi inayaban ni Apo Jesus isuda, come follow me. Iti inararamid na kakabsat, they were observing Jesus. And one nga nakita da is, Jesus was a very prayerful man. Managkarkararag kakabsat. Ket iti nakita da, ngano ni Apo Jesus ket agkararag. Adda iti power dayjay akararag na. Nakita da kakabsat dagiti datlag. Ngay naramid ni Apo Jesus. Isu nga idin ang nakita da nga ni Apo Jesus ket intuno agkararag. Adda ti panakabalin, adda ti power dayjay kararag na. Isu nga daytoy nga adalan
Napanken ko nakit ka na apot surwan ta kaming agkararag. Malagip digito nga adalan kakabsat. Nga iti maysang occasion na urnong digiti tattao. Nagligsayen kakabsat iti pangal daw. Mabisin digiti adalan. Siyempre mabisin met digiti tattao. Kunana ni Apo Jesus, pakanin nyo. Ikanyo iti kanin digiti nga tattao. Ti problema da awan kanu ti kwartada. Sa adayo iti dayi pambalinda nga pagkatangan. Ngem adda iti nasarakan da nga ubing, adda ti balon na. So magmamano nga tinapay, kinlamas. Idi nga naited kin ni Apo Jesus da ito'y balon da ito'y nga ubing. Kunana ni Apo Jesus, sit down in groups. Sana iniganan da ito'y nga balon. Inkita na iti mata na dya langit ket nagkararag. A miracle happened. Pinakan ni Apo Jesus iti 5,000 a lalaki saan nga maibilang kakabsat. Dagiti babae ken ubing. Sa idinalpas da anangan, adda pay laeng iti 12 nga labba iti natda kadagiti tintinapay ken lames. Anya iti kayat nga ibaga. Idi nga napanday ito nga adalan ken ni Apo Jesus ket inbaga na Apo. Surwan na kami nga agadal. Surwan na kami nga agkararag. He was telling Jesus, Lord, teach us to pray powerfully. So nga nadadumak, adadadya ko natin ko, into no nagkararag tayo, ingana lang itabubida. When adadresan tayo ni Apo Diyos, nga adda iji trono na iji langit, ngem da iji kararag tayo saan nga umadayo. We became powerless in our prayer. Adamit da iji bagbaga tayo kakapsan. Nga iti kararag isu iti anges iti kararwa. Prayer is the breath of the soul. No, dati na tayo, umay dya sa lutsod. Apay na tayo. Umay may dya sumbat. Dya sumbat ka nalipatan na gaminti na ganges. As simple as that. When our spiritual life ceases agsardeng nga agkararag, our spiritual life begins to die. Isungan ni Pablo kuna nakakabsat, pray without ceasing. Iti pagleksyonan tayo, inted kakabsat iti author, 4 occasions no apay ken kasano iti panagkararag tayo. Occasion number 1. Agkararag tayo. Gapu takasapulan tayo. Itinamnama when we need hope. Masarakan kabsat di Salmo 13. Basahin tayo di kararag, iji verses 1 to 3. How long, O Lord, will you forget me forever? How long will you hide your face from me? How long shall I take counsel in my soul, hiding my sorrow in heart daily? How long will my enemy be exalted over me? Consider and hear me, O Lord. Enlighten my eyes, lest I sleep the sleep of death. Daytoy nga nagkanta, daytoy nga nagkararag. Inladawan na iti bagi na kabsat,
He was surrounded by his enemy. Kit umay deje panang lais da kenkwana. Umay deje panang kantsaw da kenkwana. Kit ibagada ayan nan deje Diyos nga isu ti panlastog mo. Ayan nan deje Diyos nga ibagam nga isu ti mang protector kanyam. And as the enemy grow nearer and nearer, inbagana, Apo, umasideg kakadikan niya. Wenno maturugak, ititurog ni patay. Namnama. Kasapulan tayo kakabsat, nga addaan itinamnama. It is the ray of hope nga isu iti mangitid kakabsat iti biyag iti panagpamati tayo. Ulitek, it is the ray of hope isu iti mangitid iti biyag iti panagpamati tayo. Arig na kakabsat, dati bagana dito'y, lest I sleep the sleep of death. Arig na adda iti maysa nga masakit. He is so serious. Iti saludsudin na kadayjay doktor, Dok, do I have hope nga agbiyaga? Adda ka dinamnamak, doktor, nga maagasa na. Adda ka dinamnamak, doktor, nga agbiagak pa. He longs for an assurance. Kung na dyan, doktor, when? Sang kagdanag? Daytoy iti ikararag tayo, absat. Doon iti problema tayo, Apo, kanaman iti namnam. And that psalmist says, nga ni Apo Diyos adalata ijay abay tayo, willing to listen to the whisper, no saan no daduma, saan nga rasaas kabsat, willing to listen to the cry, dayjay man ilaaw tayo, dayjay nga kinadagsen iti problema tayo. God is our hope. Kasapulan tayong agda itinamnama. So, the first is, intunog kararag ka, kararag nga kayat mo nga maadaan itinamnama. Mikadwa, apay nga agkararag ka? Apay? Iji mikadwa kabsat, kasapulam iti agkararag no adda iti nauneg kendakkel a problema. I repeat, agkararag ka no adda iti dakkel ken nauneg a problema. Daytoy nga kararag ket masarakan kabsat iti Salmo 22. Basaan tayo dayjay kararag ito'y nga salmo. Iti versikulo 19 gana ti 20 na isurat ket basaan tayo. But you, O Lord, do not be far from me. O my strength, hasten to help me. Deliver me from the sword, my precious life from the power of the dog. Save me from the lion's mouth, from the horn of the oxen. You have answered me. Anyan kakabsat. Umay dahi problema. Idadadalag iti Psalm 22. Anya dahi nga sitwasyon iti panagbiag ni Ari David. When did he write Psalm 22? I came to a conclusion.
he wrote Psalm 22, idi, tiyempo nga ti anak na nga ni Absalom, ket nagrebelde. Naalak dito nga konklusyon kakabsat because in the subject sociology, of which I thought for 7 years, times 2 semesters, that is 14 semesters. I taught the subject in college in sociology. Our textbook was written by Gregorius Zaide. Iti maysa nga chapter, isu deje terminologies nga intedda kadagiti group of Filipinos, grupo, ethnic group. Maysa nga ethnic group was described as dog, dugong aso. Anya iti kay nangasawin, according to the Gregorius Zaide, digitoy nga grupo which it is sociologically described nga isuda ket adda iti kababalinda nga dugong aso, dagitoy kakabsat ket traidor. Apay, ti aso kumagat laeng no sikaket nakalikoden. Isu nga naibagak nga Psalm 22 was written idi nga nagrebelde di anak na nga ni Absalom. Awantin baga na nga anak na. Gam ko na nakat, save me, ko na my precious life from the power of the dog. Sino dayjay nga dog? Dayjay nga nag-traitor nga anak na. Sanain baga kat, save me from the lion's mouth, from the horn of the oxen. Apo datoy digiti kapusor ko, at datoy digiti nakadadungan ng lawlaw iti pagarian nga inted mo kanya. Dagitoy digitay nga leon, dagitoy digitay oxen. Sapay na nayunan apo iti aso, iti uneg, iti balay ko. But King David said in verse 21, you have answered me. Ammo tayo tinapasamang. Absalom was not successful in his revolt. No, the problema? Ada problema ni Ari David. Kas diin kantana iji salmo. Kas diin kararag na iji salmo 22. Kas jay met kuma iti panagkararag to. It's a personal pleading. Apo ko. Adaak dito'y itatada problema. Pangaasim apo salbaren na. Mikatlo nga okasyon. When we are in trouble, we pray. Masarakan dito yung Psalm 44. Basain tayo kabsat iti verses 23 to 26. Daytoy kararag dayti psalmist. Awake, why do you sleep, O Lord? Arise, do not cast us off forever. Why do you hide your face and forget our affliction and our oppression? For our soul is bowed down to the dust, our body clings to the ground. Arise for our help and redeem us for your mercy's sake. Ammo dayto nga salmis kakabsat, dayjay kababalin ni Apo Diyos. Kunana, isalakan na kami gapu kaday tadakkel launay nga asim. Ada problema? Ada problema? Adamay. Dati tao lang awang problema na kabsat kadetay ko natin nagurnusay. Iti sakanan. Ngem kabayatan si bibiyag tayo. Si bibiyag ka ken si bibiyaga.
adda kinadda ti trouble, problema, parparikot, nga lasatin tayo. Laglagipin tayo, ni Apo Diyos addadjay. Kayat na nga denggan digiti asog ken kararag tayo. May kapat kakabsat, apanag kararag. We pray because we want to be restored. Masarakan da ito'y ijay Salmo 60. Iti verses 1, 11 and 12. Da ito'y ijay paset ti kararag. Ngayon tayo basain kabsat. O God, you have cast us off. You have broken us down. You have been displaced. Oh, restore us again. Give us help from trouble. For in vain is the help from men. Through God we will do valiantly. For it is He who shall tread down our enemies. Restore us again. Anyaman iti problema iti tao. Is it war? Nga deje kunana ni Ari David nga. Digiti kabusor na ket dinarup da isuda. Nga idi nga ibati da. Digitay nga linasatan da. There was devastation. There was destruction. Kikunana ni Ari David, you had been displeased. O Lord, restore us again. Dito kakapsat iti kasapulan tayo. I need it. You need it. Dahil restoration. Taadda dahil relationship nga binukil tayo ni Apo Diyos. Idi inawat tayo ni Apo Jesus akas personal amanubot tayo. But because of our sinfulness, we went astray. Kaslala kakabsat da tayo dayjay prodigal son apimanaw. Idi nga agsubli. Iti dialogue na is that simple prayer. Father, restore me again. Saanin amang nga kas anak? Numabalin, please restore me. Ura lang may sangak katulong. But when God restores a fallen son, He restores him to the fullest. Kunana di ama, alain nyo, dahi bado, digusin nyo, sukatan nyo. Manipod ka dahi rutay-rutay abado. He was clothed again with a clothed pagananay iti anak, iti ari. Manipod ka dahi napukaw na kunatayo, nagastos na, nga awan ti kapaypayan na. Dahil mana na. Kunana dahil ama, restore what he lost. Itid yu dahil sing-sing. Dahil nga saka na, nga dadailin ti sapatos na. Restore. Ikatin nyo. Kanyo baro nga sapatos. Nang nangruna, kunana da di ama, alain nyo di na palumag nga baka. It is time to celebrate. My son, nga idi ket napukaw ket natain, itatan nga nagsubli, jay kunana, da ito'y nga salmos, restore. Restore. There is a joy nga dayjay restoration kakabsat. Nga dayjay nga kunana sinumbatan na ka.
Sinumbatan na. Anya dayjay insuro teleksyon tayo apan nagkararag. Umuna, no kasapulan titi namnama, dumawat tay kinapo Diyos, itid na dayjay nga namnama. Itid na dayjay namnama ti panagbalegi. Itid na dayjay namnama iti biyag. Itid na iti namnama nga si kadayjay anak na nga dungdungwen. Mikadua, itid na dayjay nga sungbat no adda iti nauneg a problema. Have friends betrayed you? Dayjay ko natin, adda ka dayjay kapadasam nga ni awanen iti ammom alawag. Seemingly, it is very, very dark. Tapay, even your closest friend betrayed you. Ngam bagam kiniapo Diyos, Apo, amam mo na. Amum iti problema nga lasatek. Listen to the word. You have answered me. May katlo kakabsat, agkararag tayo, no adda tayo, iti panawen iti riribok. When seemingly our enemies will overcome us, pray. Agkararag tayo kakabsat. When our relationship with God is broken, gapot na nagbasol tayo. Kunana di psalmist, oh, restore us again. Ti Diyos kayat na nga buklen manen dayjay na dadael a relasyon. Kunana ni Ellen White kakabsan, how often by words of holy song are unsealed in our soul the springs of penitence and faith, of hope and love and joy. Indeed, many a song is prayer. Education pages 162 to 168. Indeed, many a song is prayer. Inadal tayo nga iti salmo, insuro na tayo nga agkararag. Kaano nga agkararag? Kasano nga agkararag? Insuro na tayo nga dayjay Diyos nga agay-ayat kada tayo. Si sasagana agdengdengeg, si sasagana nga agsungbat kadagjay daw dawat tayo. Ay ayatin na ka ni Apo Diyos kapsat. Ururayin na ngagkararag ka. Laglagipin nyo, we always put it in the door. A family that prays together stays together. Akas may isang pamilya, nag-worship tayo, masapul nga rikepan tayo, babayan iti may sa akararag, agkararag tayo. Madaydayaw itinagan mo, Ama. Kas iting kanta digiti salmis, iti kararagda. Nalawag, Ama, nga sikakit agdengdengeg. Nalawag, Ama, nga sikakit sungbatam digiti karkararag. Kas dayjay dawat ti adalan ti anak mo nga ni Apo Jesus. Lord, teach us to pray. Kana kami manud Diyos dayjay tarigagay. Nga personal nga mayebkas mi, dagiti as-asog mi, dagiti ununoy mi, dagiti dawdawat mi ken ka. Taayabanda ka nga Ama. Ket kas may nga Ama, nakasagana ka nga dumngeg kada kami.
Ket kas may isang amas, nakasagana ka, nga sumungbat ka dagiti dawdawat mi. Ikan na kami tinamnama o Diyos. Isalakan na kami, manipod ka dagiti kabusor mi. Nang nangruna ama, isublim, buklem manen, dayjay relasyon nga nadadael gapu ka dagiti basbasol mi. Sungadawatin mi o Diyos nga pakawanen na kami. Ket iti panang pakawan mo kada kami, awatin na kami nga anak mo, mababae ket lalaki. Agyaman kami o Diyos kada ito leksyon mi. Itinagan na po mi Jesus dinawat mi digitoy. Amen and amen. Teach us how to pray. Into no umay nga lawas kabsat. Sabalin manen nga leksyon kada iti quarterly tayo. Are you enjoying our lesson? In your personal studies, alain nyo di quarterly yo. Take notes. Into no umay, daytoy aldaw nga napili nga panagkakadwa tayo. Bring all your notes. Those will help you join in that study. Maminsan pa'y agpakada kami. Ay ayaten na ka ni Apo Diyos. Ay ayaten na kami. Imbag nga, Rabim Kapsat.